Very famous singer, Kazakh singer Dimash, he's a sensation in China. Yes, but at the same time, we need to acknowledge that he became very much popular to the world because of China. His first performance took place in China. And after that, people started to realize that he's a great singer. Атқа, сынау абыройға бөленіп жатқан, менде арман жоқ шығар деп ойлаймын. Өйткені, өздеріңізде білесіздер, әлемнің үштен бір бөлігі Қытайда тұрады. Сол осынау үлкен аудиторияның маған деген ерекше махаббатын беріп тұрғаны, маған деген ерекше сезімін шашып тұрғаны, ол біздің күллі қазақ халқына, күллі қазақ бауырларымызға деген құрметі деп білеміз. Осынау үлкен держава мемлекетте өнер көрсетіп, ән салу менші үлкен бақыт. So once again, I would like to express my gratitude to those in China who were contributing to his eventual success.